Labang ke neli methang ahem lo. Nangli korjang komat na lason kan-un bom ma? Kan-un long bomlo ma lason chongkan ahut? Ma non si kechengsi la? Bata hini lo. Pini nangli than-iktha, pi nangli ladak nangkedun longpo. Laso kopine nangli dak pen chepho chero lapuson do ma? Eson pen kalang lo. Rong Aje ili methang Karbi atum ke chepidunde, pudunde komat chepi lang ma. Kalang, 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 mepik lo. Lapen isi abang ke, pini ladak chongkan ahem abang ke neli methang ahem lo. Oh, oh, neli methang ahem lo. Mepik lo. Neli po ahem lo. Lasi, hem jutang kachinghon, lapen te hem asai kacherap. Mati chetongdun longpo lo, lapen nanglitum kevang apot sitame choro parpik lo. To choro lo, ni pini la declare dak pen pachini thek apot choro parpik lo. Accha, lahai Banjar lo dei lake? Oh, Banjar lo. Banjar lo. Laso Banjar non lo ma kekanji nanglitum? Non lo kanpo. Non lo lake riso yang si kanji ma, ma kaprek kaprek ta doji? Kali, kaprek kaprek pen kan me. Kaprek kaprek ta kan me dei. Oh, bang kan ta kanji laso kekan long ma? Ha? Bang kan ta kan nangpo laso kekan long? Mane lake alimile belo. Do-an lo dei? Oh, do-an lo. Jutong an. Choro parpik lo. Koi. La, labang kopi ha labang ke? Angkoi. Angkoi ba? Angkoi. Lake koson lake enang ko? Use nahi mane Banjar kan la, anu pak lo. Hoi. Lahelo chingjor lo. Lahelo, hirim ajen tak lo. Hirim ajen tak lo. Te la kopi apotsi la marthu nangkok lo? Mane lake aphrang ako pen bang, thireng langreng atum pinchong tangdet. Lasi, Chorleng. Chorleng. Chorleng aro. Chorleng si marthu nangpo dei? Marthu nang. Oh, oh. Te ladak prekjak prekjak ahormu dolang, nangli isi isi pachini-ikji ma? Oh. Labang ke Tili Langpong. Tili Langpong? Tili, Tili. Tili Langpong. Lake Tili koson lo, Langpong. Ke nangpo ke, koson lo? To ke use ke non hala, kilo phak than lo mati. Hoi, hoi. Laso kilo phak, pi, je pi atum. Pen osomar atum kedo idunji alang. Oh, oh. Te la vekroi abang ke? Lake. Lake ingthi bo? Ingthi. Oh, ingthi. Lake honlang. Oh, labang takri. Lake takri. Oh. Anpar ke la, labang ke lake bum. Lahai ta binang ko dei? Oh. Oh, ladak kopi pi la bap thali do. Bap thali bum do, ke labang ke? Lake krongchui. Krongchui. Oh, acha, acha. Arlosomar atum aphan abang ke krongchui lo. Pinsomar atum ke pongsi. Pongsi. Te la choklim pen la archokpi mane kopuson lake pupo? Lake, Banjarpi. Banjarpi. Nangli lapuson, chongkan along, Kan long bomlo ma? Oh, kedamtang apor ahut. Kan long bomlo. Batai ko-an bak do jo? Batai di, batai ko-an bak do. Dolo, dolo di, nangli men chethan-ikji ma? Oh, Rowel Teron. Koson ha? Rowel Teron. Rowel Teron. Nangli abang ke ni? Kan long bomlo ma lason chongkang ahut? Ma non si kechengsi la? Batai hini lo. Oh, te nangli men chethan-ikji ma? Oh, te nangli abang ke? Batai hini kethom lo. Laso chongkan kekan ahut, la-an batai kethom, batai phli lason kan unvek nangji pu lapuson aron ta do ma? Batai ko-an lo ne ke? Batai thom. Batai thom chok kan un nangpo. Ephong si kan unlo putangte. Nangli men chethan-ikji ma? Nangli. Nangli abang ke? Neli abang ke. Neli men Nongni. Nongni Teron. Nangli ta lason kedamtang apor kan long bomlo ma? Oh, kan long. Kan long bom. Non pen tip kan dak lilo. Oh, batai pho lo di. Oh, ta choro parpiklo. Nangli ke ni? Batai kethom. Batai kethom. Oh, te nangli men abang ke? Ning Timungpi. Oh, te non kevangji apor ta nangli kan unlang ma? Kan unlang. Kan unlang di. Oh, nangli abang ke? Dolo, batai thom, dolo. Batai thom lo di. Oh, te nangli men chethan-ikji ma? Neli men Sami Teron. Oh, te nangli nat pen lo, ladak arong ma, ma kaprek arong pen? Phuloni pen neli ke. Kopi ha? Phuloni pen. Phuloni pen. Oh, choro lo. Nangli abang ke ni? Batai hini pen la. Batai hini. Nangli nat pen lo? Pi ha? Sinarok pen. Sinarok. Dak Tebok Terai ma? Oh. Tebok Terai. Nangli men abang ke? Neli men Neli Terangpi. Nangli abang ke kai? Neli abang ke, neli lo. Botang kethom ke kan unlo. Batai kethom? Oh. Oh, te nangli men abang ke? Joysing Teron. Joysing Teron. Te laso kekan lo nangli pi puji, nangli ning arongpik tong puji ma, ma. Lapuson. So, chumukan abang ke ning arongpik pu ya. Ning arongpik. Oh, mepiklo choro lo. Nangli abang ke kai? Nangli ke Dhuidi lo di kai? Oh, lapuson Dhuidi manji pulote, kopipi acheng thip thek nangji. Suprak than-ikji ma nangli? Ajat jat. Ajat jat do di. Oh, son ko-an bak thek nangji? Oh, seta hela isi chomongkan along kethip longji aphan, jir ko-an bak ajir thip thek nangji? Oh, thek, hala angkung angkung do ke mati di. Oh, te nangli, lason chongkan along tip ko-an bak thipdun longlo? Kacharlidun la. Oh, nongsong theng do hedi. La Dhuidi atum ani le. Isi liri pidun. Te nangli men than-ikji ma? Neli men Kiri Rongpi. Kiri Rongpi, nat pen ni di nangli ke? Tarabasa. Tarabasa pen. Choro parpiklo. Nangli abang ke kai? Oh, nangli abang ke Dhuidi binong lo ma? Kali. Kali. Kethip do, kethip do ta. Oh, te nangli lapuson tame thipdun bomlo ma? Along along ta thipdun bomlo. Oh, te nangli lapuson ilitum ajutang lo, chongkan. Lapuson ajutang keklem. Non akai ke ingarpiklo. Lasi laso aphuthak nangli pi puji? Lasi, neli abang ke, ako lam sose, nelitum jutang pachan aphan, ako arong arong sitame klem nangpo. Klem nangpo. Nangli than-ik tha la non kethat arek kopi angdeng abang lo? Lake non heri lo, ake mane non la jitu kele chomlong me chomlong so kedam atum adi. Hoi. Vopi voso lapen la bhaksong bhakrong. Laso mane latum aphan kelodunlo. Kelodunlo. Oh, oh. Oh. Ladak kethat nangji aphai do ma, la-ansi thatvek nangji pu lason. Kethat nangji aphai do mane, kethat nangji aphai abang doveklo. Oh. Lasi inut along adharan voi ta jon pho lo. Long hong ejo. Lapen ako, mo ladak hongvan hongme along abangke hala vutung pipo, vokak pipo. Oi. Lapen kene hanve pipo. Hanve pipo. Oh. Oh, ta, ta, ta. Choro parpiklo. Nanglitum koso arong pensi dak Jambili Athon kevan lo? Nelitum chot ladak rong nombor he. Rong nombor, nelong Sarsing Ingti arong. Sarsing Ingti arong along. Kalang lo di. Lason si along kaprek kaprek ta ningkanvang nelitum pondunver ma? Oh, pon. Pondunver di. Pondun. Bang klem bang. Te laso Jambili Athon arong arong bata pondunji pute kopuson lo, phi aron atang thanji ma? Hoi. La jeng ata la kap, nungke kap pi pute kap pi bang. Ajo si pon. Ajo si ponji. Kopine kisi kedang nangji ason ta do ma? Kedang nangji abang ke lalo mane lahai. La pang-e nangpo hedi. Pang-e nang. Anke non pini dah hedi. Nelitum ke bola hongba la bichu la pini ponlong ke lahai ajam plok. Hongba. Ya bang banjar. Ya pini ke ni. Tuma plok plok longle lo. Plok longle lo. Plok ya, atai ta. Atai ta tu nangpo. Ta choro lo phi. Ingti arong pen. Ingti arong, koso Ingti arong ne di, koso havar ne? Havar ma Disobai. Disobai pen lo di nangtum abang ke? Kalang. Te nanglitum hadak pen nangchetongdun la Jambili Athon kevan bang ko-an ma armu vang? Nelitum bang krepho. Bang krepho. Oh, laso along ke riso ejang detlo ma, ma sarpi sarpo lo ta na? Sarpi sarpo ta do. Sarpi sarpo lo di. Jambili Athon abang lalo di? Lalo. Te laso Jambili Athon kevan pen kopine nanglitum dak Chongkan ahem along man lason longdun ma? Longlo. Kopine di lake? La hor ok tang thono sang pine. Oh, lake chohormu an ma ke latum si nangpipo? Chohormu nangpi lo. Oh, te la, la. Labang purthai avelo. Lake methang si chotun bom, chodang bom, chobom bo hedi. Dang bom, chobom. Oh. Kodak ha? Dak Terang Mujadar lo. Oh. Dak pensi nanglitum van-iklo hedi. Oh, kalang. Lason along kaprek kaprek atum nanglitum pondun bom ma? Oh, pon bom. Oh. Te kosonlo pini ladak abang ke nanglitum along kaprek kaprek kepon pen dak pini kevan abang ke kosonlo, langmepik alon dopik potong puji ma, ma kopilo nangtum? Alon abang ke dolo bo sitame hedi. Mane non neli feelings teng abang ke mane thengpi abang ke tong chet. Oh, thengpi abang komchet. Oh, along kaprek kaprek abang dopikpik ma lapuson? Along kaprek ke mane 50, 30 son above do mati. Oh. Dak abang ke 20 ta lele dak. Asap komchet le hedi. Tame thang la velo he. Lang la. Thang Karbi thang ko ba ko mane ke son apor kaduri pen lahai, lahai mati. Kalang, kalang. Lasi lahai abang ke lahai velo, pinon ke ning reng, pinak mane ke kechu kelang lahai apor, satu dulang apor arong arong, tame lason thang thang ko mati. Kalang, kalang. Mepik, mepik lo, choro parpiklo nangliphan. Nangli than-ik tha. Nangli lason Chongkan ahut, nangli korjang angko mane kan-un bom ma? Kan-un longle pin lang. Kan longle pin lang. Lasi kan cheng lang. Oh, tangte nangli kopi puji laso kekan pen nangli ning arongpik tong puji ma, ma kopilo puji? Oh, ning arongpik an. Ning arongpik anlo. Nangli men chethan-ikji ma ni? Nemen he. Nemen Basapi Teron. Basapi Teronpi. Choro parpiklo ni. Ni nangli abang ke? Oh, nangli korjang ko mane lason kan-un bom ma? Kan-un bom. Tip kan bak dopo te non an abang ke? Ko-an ha? Tip thom kechoklo. Tip thom kechoklo. Oh, ta choro parpiklo. Nangli abang ke ni? Neli he. Neli ke, neli ke dolo ma kekan neli nihang o. Neli nihang o. Ta lason ahok ahak kekan long dolo ma? Tip kan bak ni di? Tip nang ko ya. Tip, non pen tip ni? Non pen tip thom. Non pen tip thom. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men ke Sika Teronpi. Oh, choro parpiklo ni, nangli abang ke ni? Nangli ta lason kan long bomlo ma? Kan longle pin lang. Kan longle pin lang. First lang. Non si first lang. Te nangli pi puji laso kan long pen? Kan ning arongpik. Kan ning arongpiklo. Nangli same laso kekan. Nangli korjang ko kan long bomlo ma ni? Neli ke ho, bihek pata, cuma kan kekan long bomlo. Kan long bomlo. Ante non pini kekan pen tip kan bak nangli kan longpo, nangli kai long pen. Kan longpo neli kai long ke mane he. Korjang kan long pen. Kan hini lo kan. Oh, choro parpiklo. Ta nangli abang ni? Oh, neli non pini besi kan hini mana? Kan hini. Oh, la ningkan isi abang ke nangli korjang ko ma ma? Mane, sarpimar lo. Sarpimar lo di. Oh, oh. Choro parpiklo ni, nangli men chethan-ikji ma? Rojoni Lengpi. Nangli abang ke ni? Ha? Kan long bomlo ma lason a? Oh, cuma kan? Non kasi, ningkan hini kan. Ningkan hini. Oh. Hala, ningkan isi abang ke nangli korjang ko ma ma? Korjang ko kalilo. Sarpimar holo di. Ta choro parpiklo. Nangli abang ke ni? Kalilo, kita lo. Non sarpimar atu se kan non chot aja. Sarpimar angko? Oh, ta, ta, ta. Korjang ko abang kan non peder. Oh, ta choro parpiklo. Pini nanglitum dak Chongkan keklem pon. Kopi ahem ni di jasemet abang ke? Oh, ladak ke Krohem. Krohem. Oh. Tangte pini laso Chongkan along Bang ko-an bak aphai si nangtum arhi pon long? Oh, la nelitum karhi pon ke bang pho an aphai do. Bang pho. Arloso bang athom pinso bang. Oh, amen than ikji mane? Amen abang si hako sarbura do amen abang. Kalang, kalang, kalang. Arjuding pikpik pu ke? Arjuding pik. Sarbura amen amat. Amen abang. Amen abang lapu-an chinine. Oh, nangli ne kachini an than ikji ma? Neli kachini ke Kave Timungpi, lapen Kave Ingtipi. Laso amen si neli chini chot. Bura Kro. Okay. Oh. Banghini amen banghini avedet lo. An abang avedet lo di. Aphrang ta sarbura amen. Oh. Ante ne nangli than ik tha, kedamtang apor tame nanglitum klem ponlo ma lason? Oh, kedamtang kan ta nelitum klem. Klem pon. Lockdown apor si pon lok lo. Oh. Halaso ahut ke bang 13 an. Bang 13 an. Oh. Lasi bang 13 an lo, lapen laso ahut nelitum pen akleng aro bang nangkesodun lo. Lasi laso atum kan det pen aphi chiklo jon thom pen aphi alangli bang chevoi joi lo. Oh. Lasi la nelitum bo bang alangphan achor aphan aning kachereng mo lasi puthot pining klemthudet lo. Klemthudet lo. Mepik, mepik lo ne. Ante ne lason chomongkan, langtuk chongkan tangho, kan plapla tangho, pu lason achongkan do. Oh, lasi non nanglitum keklem mo kopi abang lo? Oh, nelitum non keklem mo ke kan plapla. Kan plapla. Lake asunai lo, chongkan bong bong asunai lo. Oh, kangdai nai lo hedi. Kangdai nai lo. Mane chongkan bohor muson do. Kan plapla, langtuk chomongkan, harne, harpat. Oh. Son phli an do. Son phli an do. Son phli pen angbong ke, akethenei ke kan plapla hen. Kan plapla henlo. Akethenei abang ke ne ne? Kethenei ke harpat. Harpat ba. Oh, hala akethenei lo di. Oh. Te la chongkan klemji pulo tangte, ni ko-an aphi chiklo jon ko-an aphi pensi sikdang pangcheng nangpo ne. So pada than. Lake ahokpet pen harne harpat pulo te kachesik nangji thik, ajul ding tuji. Chiklo jon ni bang, anangji. Oh. Lapen ke laso ke dak ke pra bana mana ke, hana ta pi atum aphan aphai di. Oh. Aphai jongsi konghe pulo te kesik kedang abang. Prapjin po. Oh, prapjin. Aphai jongsi do pulote la, kesik kedang nangji abang. Do. Te non ason la kan plapla pote chiklo jon ko-an bak nangji? Chiklo, la non nelitum abang ke chiklo jon ta en-edet ta. Anta en-edet di. Oh. Te la chongkan non nanglitum keklem along, tangka maha ko-an dak damlo ne, laso pada than ikji ma, non ason la kan plapla ne pu kanji pulo tangte. La non nanglitum ason dak tha. Komane komane atum ta kanji pulote laso pu tha. Nelitum la non aso asap sitame, lakh 10 ke apa? Lakh 10 ke nangkokji di. Oh, kami soksang abang lake kaprek le he. Soksang abang ke methang. Methang le he. Tangka det abang lakh 10 nangkok. Te ladak, hanve pini longhong pini ne kopi-an dak ri nangji ne? La hanve abang ke, hokvat lason do. Haladak, hala chom along sitame ha chom arong le, along ta kapakreng damji abang hedi. Labang hokvat do. Do lake ilitum kachinghon dun, kachipidunji. Komat aphansi la kachipidunji ningkan sama. Lalote, inut along ke hanve jon. Oh, jon. Non abang nelitum bang pho pen angbong banghini hanve jon. Oh, hanve abang ke. Longhong ta kason en do ma? Longhong abang ke do. Inut alongsi, inut along jon thom. Jon thom. Inut alongsi. Ke laso along vo dolang. Vo dolang, vo abang ke do. Do, thi. Vo abang do ne, inut along an. Oh. Te lahai hui kethakji ke koloso arni holo ne? Oh, laso hu kethat abang ke dure ajo lo kan, kanpi ajo. Kanpi ajo si thatpo di lahai hui abang. Kanpi thatpo lake, si pi si that. Mepik, mepik lo ne pini nangli klardak nangpachini apot. Nangli men chethan ikji ma ne? Neli men Sangpi Mira Ingtipi. Choro parpik lo ne.